Edward. Wei, iawn. Mr Phormula, rhaid ti wedi bod yn ateb cwestiynau treiggar. Do. A bod yn gall. Ie. A bod yn ysbrydoliaeth i bobl rownd y byd. Ie? Nawr mae cwestiynau anodd yn dechrau. O, oce. Ti'n barod? Dyma cwestiynau Diog Daniel Glyn. Un cynta. Ed, beth ydy dy hoff liw di? Hoff liw? Glas. Dwi'n licio glas. Pan mae'n blentyn, o'n i'n mynd i lan y môr yn aml efo mam a dad a balli, mynd am diwrnod allan. Ac o'n i'n just licio'r lliw glas, o'n i'n mynd i Rhyl Sun Life Centre hefyd. Ac o'n i'n wrth modd mynd i fyna, so o'n i'n mynd i fyna, o'n i'n gwybod, da ni'n mynd i gael diwrnod anhygoel, yn y pwll na balli. A just y lliw glas, just rhywbeth amdan glas, a felly gadw fi'n glas hefyd. Felly, glas, a glas o'i llofft fi erioed hefyd. Glas. Oce. Be di dy hoff fwyd di? Hoff fwyd? Man, hawdd. Mae hwn yn no-brainer i fi. Hoff bwyd i fi, cheeseburger a chips. Os mae yna 2 burger, well byth. Caws, bacwn, bam, well byth. As long as bod o'n cheeseburger i cychwyn efo, a ti'n adio mwy o elfennau, bam, mae hwnna'n neud o well byth. Ond cheeseburger a chips efo beans. Pam hwnna, beth sy'n special amdano fo? Beth sy'n special am cheeseburger a chips? Wel, mae gen ti bara, does? Pobl licio bara, ond dim just bara, gen ti bun, does, efo seeds yn nhw. Burger wedyn, burger iawn fyd burger efo cig iawn efo. Caws. Dwi'n angen esbonio pam bod o mor anhygoel, achos mae'n ffaith, dydi. Cheeseburger and chips, mate, come on, Callau, buto, Be oedd ti eisiau cael dy alw pan o ti'n fach? Actually, be di enw llawn ti? Edward Holden wyt ti, ie? Edward John Holden. Edward John Holden. Yna chdi hip-hop, ie? Ie. Chdi hip-hop. Oedd ti'n hapus efo enw? Oedd ti'n proud o'r enw pan o ti'n fach? Do'n i ddim sti, o'n i hyd yn meddwl bod enw fi'n posh, Edward. Oh, Edward, can you please get the ingredients from the pantry? O'n i hyd yn teimlo fel bod o'n enw posh. Ond do'n i'n meindio Ed, ond do'n mam ddim yn licio galw fi'n Ed, ti'n weld. So Ed, so mam yn galw fi. A wedyn, os o'n i'n neud rhywbeth yn anghywir, fatha bwcio stwff budur ar Sky, heb deitha mama bod o'n dofyn ar bil, oedd hi'n galw fi'n Edward. Edward! Ni di neud rhywbeth yn anghywir. Ond, so di bod well gyda i, se di galw fi rhywbeth fel Hercules neu rhywbeth. So, ond anffodus, Ed wedi dod o. Ond dwi'n meindio fo wan, Ed, mae'n iawn. So, fe yna pam ges di Mr Phormula, achos o ti'n meddwl bod Edward yn enw digon da ar gyfer hip-hopper? Na, Mr Phormula wedi dod yn canlyniad o chwarae games a fod mewn lle eitha dywyll ar y pryd. Oedd o'n cymysgedd rhwng y ddwy beth, a dyna be oedd y canlyniad o Mr Phormula. Do'n i'm yn gallu pasio'r lefel ma ar gêm ar enw Burnout. Gyda car Formula 1 ar y lefel ma, o'n i'n gallu pasio fo. A bob troedd o lefel yn lwyd i fyny, oedd o'n dangos llun y car. Ac yn ei hyd yn mynd, da ni'n mynd i pasio'r lefel ma wan, mae Mr Phormula yn efo, twa. A wedyn o'n i'n meddwl, mae hwnna'n enw eitha cool. Ond ar yr adag, o'n i'n mewn lle eitha tywyll. So, mae'n atgofiad y fi o lle o'n i adag yna. Ac dyna pam dwi'n gael fi yn y Mr Phormula. So, alright. Ie. Hwna bach yn depressing. Hwna'n ffaith diddorol, dwi'n dan. Ti'n teimlo'n alright nawr? Wel, so'n meindio stopio a tablu fyny i fod yn honest. Right, oce, iawn, mae'n bach bod ti'n teimlo'n well. Oce, then, right. Be oedd ti eisiau bod pan o ti'n fach? Just y pethau arferol, really. Dyn tân, astronaut, rhaid tew i wneud y 2 beth yna, really. Be arall yn eisiau gwneud? O'n eisiau fod yn artist, dda celf. Yn eitha dda efo neu lluniau. Na fo, really. Nes i'n really meddwl llawer amdano y dyfodol i fod yn onest pan mae'n i'n ifanc. O'n i'n just obsessed efo neud synau. Os o'n i byth yn meddwl sy'n i'n neud bywoliaeth allan o synau chwaith, a dwi'n meddwl sy'n mam a dad chwaith, so o'n i'n neud penna nhw mewn trwy'r adeg pan mae'n plentyn. So o ti'n neud synau cyn bod ti'n darganfod beatboxio, o ti'n neud synau beth bynnag? Ie, o'n i'n just neud synau trwy'r adeg. O'n i'n eistedd yn cefn car, ac o'n i'n rhoi headphones ar, ac o'n i'n mynd fel hyn efo pen fi. O'n really weird, man. Fedrai'm gyrru neu hynna ar un pryd. Ond o'n i'n mynd fel hyn, ac o'n i'n copio be o'n i'n glwad yn y headphones. Oedd o'n really odd, oedd o fatha rhyw ritual thing o'n i'n gorau wneud yn y car. Really odd, eistedd cefn, mynd fel hyn, a gwisgo headphones, a copio be o'n i'n glwad. Really odd, dwi'n yn gwybod pam o'n i'n neud hynna. Os ys ti ddim yn beatboxer proffesiynol,
Ie. Be sydd ti'n neud fel job nawr? Dwi'n nawr bod, reit, dyna ni, ti'n cael bod yn bîtbocsiwr dim fwy, mae'n ddrwg gen i. Ie. Be bysa Edward, John, Bartholomew, Thomas, Williams, Holden yn neud? Sy'n fod sumo wrestler. Ie? Ie, sy'n ni'n gwisgo trons, lliwgar, a sy'n ni'n just sefyll mewn ring anfarth a just gwthio pawb allan. Yn y ring Llanfrothen? Yn y ring Llanfrothen! Wrth gwrs! Wel, yn amlwg, fedra i ddim derbyn hwnna fel ateb, be arall ydyn ni? Ti'n cael bod yn sumo wrestler? Swn i di... Eto, i fod yn onest, nes i meddwl llawer am y dyfodol pan o'n i'n iau, o'n i bach yn narrow-minded i fod yn onest efo chdi, ond swn i di licio fod yn DJ, ond eto mae hwnna'n rhywbeth cerddorol, a dwi'n neud rhywbeth cerddorol. Na fe fi'n dweud, ti'n cael neud unrhyw beth i wneud efo sioe busnes, mae rhaid ti fori nawr mynd i cael job call, be ydy'r job? Rhywbeth efo cyfriaduron neu technoleg. Rhywbeth efo technoleg, be amdan rhywbeth fel horwyddo technoleg newydd, achos dwi'n dda efo siarad am malu awyr. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu werthu cwbl o bethau. Nes i werthu hoovers am cyfnod. Dy fe? Mynd o drws i drws, yn gwerthu hoovers o'r enw Kirby, fatha Rolls Royces o hoovers. Maen nhw fatha 2,000 yr un, ma'n wirio bost. Ac yn i di dysgu sut i neud pitch gwerthu un o hynna. So nes i ddysgu lot o sgiliau gan fod yn hoover salesman. O, lle ni fynd nôl i hwnna, na ni? So ni'n gallu mynd nôl i hwnna hawdd. Gwerth, mae pawb yn hoffi hoovers, ynddo? Ie, man, ie. A Kirby hoovers, mae 2 brake horse engine yn efo. Os e? Ie, mae'n anhygoel. Efer taglen oedd, they don't suck. Mae'n iawn, dwi wedi ddim fi sy'n dreif. Oce, Ed, wyt ti ofyn unrhyw beth, os gen ti phobias? Oes. Be? Wel, yr un mwyaf ydi pre-cops. O, gas gai pre-cops, es fi fod yn plentyn. Dwi'n cofio deffro yn bora yn nain y garllen eich medd. Deffro'n yn llofft, ac agor llygada fi, ac o'na speidar. Do'n i'n rili di weld speidars cyn hynna, ond o'na un oedd o'n anfarth ac oedd o'n literally fela. So nes i ddeffro ac o'n i'n literally sbio ono fo, a nath o just redag to. Ac eisiau hartan a hanner. Dwi'n cofio chwaer fi di gwrdd ddod i'r llofft i roed mewn basgad y chyclach yn o fenos. Ond o'n i'n fatha, ers hynna, o'n i'n fatha, wo. A dwi'n dal yn ofyn nhw. Sydd yn bach o broblem achos dwi'n mynd i Peru yn y fuan i fynd ar taith. Ac dwi wedi clywed bod yna lot o pre-cops o balli fyny fyna. So dwi'n trio ar y funud i delio gyda'r broblem. Ond diolch yn hawdd, cos dwi ddim yn licio pre-cops. Don't like spiders, man. Pryd oedd tro diwethaf ti grio? Dwi'n o priodas o'n un neu ddau, falle. Si un neu ddau dacran dod lawr. Ond hapusrwydd yn amlwg. Da iawn ti, diplomatic iawn, ie. So, crio as in poen crio? Ie, upset. Neu os beth sydd yn neud ti grio? Dwi'n cofio, dwi'n meddwl, pan ma'n i'n plentyn, mae'n siŵr. Pan ma'n i'n plentyn, mae'n siŵr, gofyn am rhywbeth y pyd o gael o, o'n i'n gael ei spoiler racs gan mam. Os o'n i'n gael o, o'n i'n just crio, falle. O dad o hyd yn fatha calla, ond o'i mam o hyd yn rhoi be bynnag i fi'n diwedd. So, adeg yna, sy'n i'n feddwl, dwi'n mynd rili cofio. So, dwi'n Iron Man yn dw. So, dwi'n mynd crio yn ydw, sy'n i'n crio, ma'n just all out, achos dwi'n mechanical dydw. So, del.